wazifumu lero ndabwera ndi update yokhudzana ndi Mariam Gavin. Gavin ndi mnyamata amene ankachokera ku Uganda ku Mbale. Mnyamata ameneyu anaphedwa pa 11 September 2025. Ndinakamba za nkhani yake imene anafera komanso kumapeto kwa video imeneyi ndifotokoza nkhani yake. Gavin akufuna afukulidwenso m'manda. Anthu akwawo akunena kuti Gavin sanayikidwe bwino m'manda. Zimenezi zikubwera chifukwa chakuti mkazi amene anamupha Gavin akapita pa khoti mulandu wake sakugamula. Ndi anthu akwa Gavin akuona ngati kuti afuna mpange lilizi mkazi ameneyo. Ndi zimene zapangisa kuti apange chiganizo choti amufukulenso Gavin m'manda amuyikeso kachikena. Zona zake ndizi: Gavin anayikidwa bwinobwino koma akufuna amuyike Gavin mwachipongwe. Chipongwe chake ndichi: akufuna kuti mkaziyo amulondole Gavin afeso, komanso wina aliyense wakubanja kwa mkaziyo azingopita, azingosarana, azingofa mpaka na onse athe phu. Ndipo mmene amayika chonchi, ngati weyo anakubaya ndi mpeni, akamakuyika m'bokosi amatenga mpeni uja amakuyika m'manja, ndipo m'bokosi muja sumang'ana kumwamba, umang'ana pasi, amakutembenuza uyang'ane pasi, mpeni uja uli m'manja mwako, kenako amakutenga kukawika m'manda. Ndi zimene zimachitika ndizi: munthu amene akuphayo amakutsala, ndi wina aliyense mubanja la munthu amene akuphayo amangomwaliranso. Mwezi uno wina, chaka chino wina, choncho mpaka na onse athe. Tangoganizani mayi wina wake kufuna kuphaso ena ake osalakwa chifukwa choti mwana wake anaphedwa. Umenewu ndi mtima oyipa kwambiri akuluakulu. Ngani ndi makamba akuluakulu kumakhala ndi mtima odzichepesa, funa mtima umene muli nawo inuyo, enanso mtima umene alibe. Inu mungathe kukhululuka koma ena ake sangathe kukhululuka. Zimene anapanga Gavin zinali zolakwika. Kwa anthu amene simukuidziwa nkhani ya Gavin, ndiloleni ndifotokozereni. Gavin anali DJ ku Mbale. China chilichonse chinali bwino. Anali ndi mkazi komanso ndi mwana. Mwana wake amakhala kwina ndi mkazi wake. Ndi kumene amagwira ntchito za DJ adali ndi lumu imene amakhalako. Ndipo panenso mtsikana wina amene anapita ku Dubai ankapanga chibwezi ndi Gavin. Ndiye mtsikana uja ankatumiza ndalama choka ku Dubai kumatumizira Gavin. Gavin ndalama zija amathandizira banja lake komanso zibwezi amanyengera. Ndi mkazi uja atachoka ku Dubai kubwera ku Uganda ndi chibwezi ndi Gavin chidapitirirabe. Ndi mkazi uja nthawi zina amapita kwa Gavin kulumu kumene amakhala kumakacheza izi ndizi. Ndi tsiku limenelo adapita kulumu kuja, anagona komweko, mawa lake adazilongosola yekha ndi kunyamuka ndi kupita. Anatoke chabwino, ananyamuka kumapita. After 15 minutes Gavin anayitanitsa mkazi wina, anabwera nyumba muja. Ndi mkazi uja adayiwala chinthu nyumba muja. Ndi anapanga 10 ndayiwala chakuti ndibwerere mpite kwa Gavin kuja. Chofika kumene kuja anapeza Gavin watseka chiseko, kugogoda Gavin watsegula koma sakumulola iye kuti alowe mkatimo. Kenako anayamba kumfunsa Gavin, zikukhala bwanji, muli ndani umumu? Gavin anayamba kunkalipira mtsikana uja. Mtsikana uja anapsa mtima, adayamba kunkalipira Gavin, anakankha chiseko chija by force. Anampezanso mwenye mtsikana wina. Kenako anayamba kukangana ndi Gavin. Sanakankane ndi mtsikana mnzake uja, adayamba kukangana ndi Gavin. Gavininso kuyankhulanso kwambiri zindizi. Zosalira zake mtsikana uja adatenga mpeni anambaya Gavin, ndipo Gavin anafera pompo. Apolisi anabwera, mkazi uja sanathawe adamumanga. Gavininso mkazi wake anamva mphekesera kuti mamuna wako wabayidwa kuntchito, anathamanga pamodzi ndi mwana wa Gavin, anampeza Gavin wapita. Ndi mkaziyo adamangidwa kuyambira mu September muja mpaka na pano adakalipa alimandi. Ndi azibale ake Gavin apanga ganizo limeneli, adamfukulenso Gavin amuyike bwinobwino ndi cholinga chakuti mtsikana uja amwalirenso, azibale ake mtsikana uja azingofanso mmodzi ari kubwezera chipongwe. Akuluakulu mtima wa mtundu wanji umenewu. Nkani ndi makamba nthawi zonse si bwino kuyamba dala anthu, ndipo munthu akakuyambani ndi bwino kuzipewa, chifukwa chakuti pofuna kupanga chipongwe inu angathe kupanganso chipongwe ndi azibale anu, ndiye mungathe kuperekesa osalakwa. Akuluakulu khalani oleza osamaziyamba dala. Zana kakulakwirani zimvetsetsani, komanso zomadya zinthu zamwini lekani. Atsikana lekani, magayizi tileke zimenezi. Ngati mkazi sitinamukonde imuze chilungamo, si bwino kudya zinthu zake amene tikuziwa zoti mkaziyo sitinamukonde. Chimodzimodzinso atsikana, si bwino kumadya zinthu za anyamata pamene mukuziwa zoti anyamatawa simudakonde.
asiyeni chifukwa zakupanga ndi chipongwe ngati chimenechi.